ilitum KSA Holongkamanchi Branch Committee ahin pen putida saful ajaimek dengponlo. Lasi halaso ahut pen pini arni abang ke puthot ningkan hini kepleng tu-anlo. Lasi halabangso ahut arpu chepekdet pen keklem ningkan hini mesen bi-et pensi. Long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Student Unity long live! Long live, long live! Student Unity long live! Long live, long live! Khei kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle tik tum sangse. Tum sangse, tum sangse. Hemprek longle tik. Tum sangse. Karbi lo chang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi lo charli asong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jutang langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Holongkamanchi Irrigation IB along KSA pen Budiri Safol abangke akimi arpu kachepek along ilitum Central Committee pen kachetongdun GS sir pedanglok, lapen District Committee pen kachetongdun Ojoy sir pedanglok, alanglitum lapen ladak songjapo songjapi do atum do-an, lapen aro aro pen kevang atum do-an, lapen non abudi akimi arpu kedeng atum aphan do-an, neli reng aklong pen nanglitum aphan do-an choro ponlo. Non nelitum ero, neli heno akimi abudi kelongthu, lapen non alali heno a secretary lo. Lasi non nelitum abudi puthot ansose kapangtang ponji aphan nelitum non media thenglo nelitum along lamchak chipi ponlo. Nelitum keklem ponchengji lake education aputhak lapen ladak kopisi education kechokche do ba, joso aputhak nelitum a-school kahumri damji lapen nelitum ladak program thepi kedengji aphan nelitum chesik chetang ponpo. Lapen non nelitum puthot kevang thuji abangke nelitum ladak waiting deng pen cheparai ponsi, laso jaivek deng pensi nelitum cheparai ponpo. Ano pulote nelitum ta non klem ponpo lapen non nelitum Karbi Anglong non a situation kopi kesung do ma. Eta Holongkamanchi aro along abangke nelitum ajam nothipo. Non puthot ladak Holongkamanchi arong irrigation alongle arong kopine dak ato kechokche dolang pu alanglitum ta chiri pahik pahak do pusi ladak alongle atum KSA Holongkamanchi arohi pen kaikai jadu thipo pusi ladak CBD athenglo nanglitum aphan lamthe aro chepaklang do. Pini Karbi Lo Charli Asong ahin pen Holongkamanchi aro along puthot arpu kimi kechelar labangso amei padolo, ningkan hini apharman lake 2026 pen 28 apharman. Si pini itum dak Karbi Lo Charli Asong Holongkamanchi along itum chedon sar pen, pini dak itum district committee pen sitame chedon sar pen cheparai ponlo puthot nelitum Robi Singnar akhei aphansi meiphu pek ponlo lapen kong chunbang abangke khei Pritus Inghi alanglitum si pini dak akimi abodi along abangke ningkan hini apharman pon ke japonpo. Si pini labangso abodi akimi bodi atum aphan nelitum district committee ahin pen sitame ning chethe ponpik je kevangjilang apor alanglitum lapu-an sose Holongkamanchi ahavar chot pu kali, itum Karbi Anglong along atok anu along keduk kesung pen chenglok lapen itum anti social element lahaihui aputhak tame itum klem ponpo lapen itum education abangke lake itum first priority lo lapen chot ta kali itum Karbi Lo Charli Asong atum ke lake kemang ke ilitum thepik do lake si Hemprek pusitame Hemprek kachesong aphan sitame alanglitum sitame Central Committee along ba District Committee along sitame alanglitum abangke nangcherap nangchetodunpo pusi pini sitame lamthe abang cheparai longlo. Si kevangjilang apor itum dak Holongkamanchi along pusitame kopima kesung keboi pen chenglok Karbi akhei atum konatma kesung kasiksak along ke kaike tame Karbi Lo Charli Asong abangke arjapdun thipo. Itum ladak puchot kalilo, itum Karbi Anglong along, West Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen konatma Karbi akhei do atum an aphan abangke KSA pen abangke kaike tame cherap cheto abangke dopo. Si kevangjilang apor lapu-an sose labangso bodi atum aphan sitame nelitum district committee ahin pen sitame dengpon pamelo. Kevangjilang apor keklem keme damji aphan sitame arnam phori, arnam pharo, arnam suri along sitame neli ahin pen hirjume hangpi. Ro, laso alam nangkarju pon apor. Laso Venture School pu aputhak abangke CEM akhei Tuliram Ronghang akhei ningje bom ti de All Assam ke ban pusi pulang. Seta netum kachini ateng ke lake pini arni an ta All Assam ban belang lake. Itum All Assam ta Venture School abang dobom lang. Kopi pusi dobom lang ma pu neli chini ma ke, kedamtang election, laso MLA election aphrang hedi, itum Chief Minister akhei abang ningje do. Alangli ningje la last session adhulo he. Mane aphrang election aphrang adu je venture school abangke All Assam ban po pu alam si ningje thur. Ta aphrang pen ta CEM sir ningje ke lake ban elo All Assam ke pupu dak aphan chot pusi pu. Sitame ban belang non hala CEM Himanta Biswa Sarma akhai kaningje abangke lasonlo je All Assam abangke ban pu abang kali, alanglitum aphan kaprek atovar si pithupo pu alam ta ningje. Kopine kaprek asakori along kachejokdun aphan tame latum aphansi priority pipo pusi ningje. Athema All Assam aphansi pulo hedi, ta pini itum All Assam along le ban pusitame CEM sir kachinghon ateng jongsi nangpi pulo tangte lake Karbi Anglong arat aphan me-ong chotlo he. Si laso along pulo tangte lake bainong abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen puchot kali, itum state government pen ta van nangji ma pusi neli ahin pen nangchiningri kangtung. Pi apot ma pulo tangte pini itum youth atum hedi jasemet pet ove kimi atum, itum laso venture school along lo kethan abangphu bangphi atum dopik. Si laso along pen penang an ke-ongdung ajoine si itum unemployment ta asapsum ladak pen ta kijum abang theklonglo. Lason thakthak pini itum forest department along lang, forest department along tame pini pilo MR atum tangho, forest guard atum tangho, hadak ta Karbi atum si dopiklo pu tangte unemployment abang asapso ladak pen ta kijum abang theklonglo. Si CEM akhai abangke pilo itum venture school aphan abangke itum priority pinangpo. Neli puji pu abangke venture pu kali, kedo-an a school college aphansi labangke regularize kori lam nangji ma pusi neli ahin pen nangchiningripo. Pi apot ma pulo tangte pini school college along, higher secondary along tame lo kecharli atum ba kethan atum pusitame pini venture pu amen pen ningkan isi plengpleple, ningkan isi pardet ta bainong longlele, lake kesung thektik apor si dodo. Athema pi apotlo, osomar atum aphan jongsi lo charli, lo pathek nangji pulo tangte lake itum aphan ke pilo tangka abangke mane bainong abangke apor ateng pivek nangji lake. Pi apot ma abainong apor ateng pipe pulo tangte lake kosonsi itum pilo quality ma education dopo itum abang. Itum Karbi Anglong abang itum quality education avedetpo. Athema bainong longle pulo tangte pini teacher atum pusitame na regular class dam un-edetji. Pini ke choklem ungve, chodam ungve pu tangte lahai hui abangke CEM akehai pusitame ba itum da CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pusitame lahai abang langpon nangji. Priority ke education nat pivek nangji. Lapen tangka ke hedi itum Karbi Anglong chot pu kali, Assam chot pu kali hedi, itum all India tame hedi, itum tangka mat ke hedi health department lapen education department aphan ke pipik nangji pusi pu neli kaprek department aphan mathadam pulo tangte nangli kaprek kaprek pilo itum education department ho ba PWD department puno hedi, lahai department aphan ta hedi itum education lapen health ahin a department si tangka abang pipik nangji. Athema monit ke ladak pensi kachingthur ketheklonglo, pini keso ke-un-e tame dopik. Son thakthak lo kecharli ta ili monit ke nangjum, pilo nangbarhibomlo, nangkambomlo. Tame itum pilo hala toklang ahin jongsi pachingthur nangji puta nang dormaha kipi ta pilo apor ateng pipe pulo tangte itum ke pi-un-e, ke pilo itum quality si avedepo lake teacher atum ta dam dam damdedepo. Athema kedamji kevangji kechoji aphan ta atum ta khoros avedepo, kaprek avarsai si chiri nangkokpo. Lasi laso venture school pu abangke labangke CEM aphan ta chiningrilo, venture pu kali itum angton ko-an ma school do-an ta hedi unte regularize kori lap nangji ma pusi pu. Lapen chot ta kali, non laso education lam nanglerok pusi pini itum West Karbi Anglong nat ta itum science stream avepin lang, college pu tame higher secondary tame hedi science stream, commerce stream lahai abangke prapjin pen pado nangpo. Lapen kedamtang apor tame itum Bodoland along itum 10ta ne college ne ke haladak ke regularize pilap pini. Hadak venture pen pilo regularize kori lap sitame pini dak Karbi Anglong itum college dopik lang. Non anta pilo regularize kori de mate permanent kori hedi, lahai hui tame pilo permanent korilo pu tangte itum kecharli ariso ejang atum tame akejoi pen dunlongpo dak. Akejoi pen dunlonglo pu tangte itum pilo keduk det atum, keboi det atum tame kecharli abang ingtontelo, ingtontelo pu tangte itum pilo pini arta kave pen penan kedo piso ke-en tame jumpo. Lasi lahai hui abangsi klem nangji pusi neli authority along kedo atum aphan tame chiningripon lo.